Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena bhavatu tvaṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena bhavatu tvaṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena bhavatu tvaṃ ratanattayaṃ. Siri diti mati tejo jaya siddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena abhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena, samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭāka gaṅgāmahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhanttāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. saccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo. Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Svāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavuttī, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, ye viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Pūretvā pāramī sabbe, sabbe paccekанāyakā, sīvalī guṇatejena, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Jhālītīti jhālitaṃ. A i u aṃ i svāhā. Buddhasāmī buddhasaccaṃ, padumuttaro nāma jino, sabbadhammesu cakkhumā, hito satasahassamhi, kappe uppajjināyako. Sīvalī ca mahāthero, soraho paccayādinaṃ, piyo devamanussānaṃ, piyo brāhmaṇamuttamaṃ. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ, pīṇindriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃsīmo ca me sīsaṃ, nānājālīti sañcaliṃ, sadevamanussapoojitaṃ, sabbalābhā hupentu me. Sattāhaṃ dvāramūlohaṃ, mahādukkhasamāpito, mātā me candadānena, evamāsi sudukkhitā. Kesesu cijjamānesu, arahattamapāpuṇiṃ, devā nāgā manussā ca, paccayānupaniṭṭhimaṃ. Padumuttaranāmañca, vipassiñca vināyakaṃ, sampūjayiṃ pamudito, paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena, kammāna vipuluttamaṃ, lābhaṃ labhāmi sabbattha, vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi, mamatthāya mahāmati, paccayehi mahāvīro, sasaṅgho lokanā mattasa. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadhāyāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassehi sahalokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahito satthā kittayī parisāsu maṃ. Kilesā cāpi tā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā. Nāgo va bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āse buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catasso ca vimokkhāpi ca aṭṭhamo. Chaḷabhiññāsacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantvā sīlatejena dhanavanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvalī. Pappaṭṭhā iti buddhassa bodhimūle nisīdayī. Mārasenappamaddanta sadā rakkhantu sīvalī. Dasapāramitapatto pabbajjī jinasāsane. Gotamo sakyaputto si therena mama sīvalī. Mahāsāvakāsītiṃsu puṇṇatthero yasassiso. Bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ. Jayāsanāgatā vīrā jitvā māraṃ savāhiniṃ. Catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā. Sabbe patiṭṭhitā tuyhaṃ matthake te munissarā. Sire patiṭṭhitā buddhā dhammo ca dvilocane. Saṅgho patiṭṭhito tuyhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye anuruddho ca sāriputto ca dakkhiṇe. Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ci vāmake. Dakkhiṇe savane tuyhaṃ āsuṃ ānandarāhulā. Kassapo ca mahānāmo ubho suṃ vāmasotake. cittavādako, so tuyhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāsachchadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato te catukiccena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhaṭṭhaṃ viharantaṃ mahītale, sadā pālentu tvaṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamaccantagato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, buddhānubhāvena hatārisaṅgho, carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamaccantagato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena hatārisaṅgho, carāhi saddhammānubhāvapālito. Iccevamaccantagato surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, saṅghānubhāvena hatārisaṅgho, carāhi saddhammānubhāvapālito. Saddhammapākāraparikkkhito sīhaṭṭhāriyā aṭṭhadisāsu honti, etantare aṭṭhanāthā bhavanti, uddhaṃ vidhānaṃ va jināṭhitā te. Vitthanto mārasenaṃ tava sirasi ṭhito, bodhimāruhya satthā Moggallāno sivāme vasati bhujataṭe dakkhiṇe Sāriputto, dhammo majjhe urasmiṃ viharati bhavato mokkhato morayoniṃ. Sammatto bodhisatto caraṇayugagato bhānulokekanātho, sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbe te rogagahadosamasesanindo, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvapavarena bhayātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbe te rogagahadosamasesanindo, sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvapavarena bhayātu nāsaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ, sabbe te rogagahadosamasesanindo, sabban antarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena bhayātu nāsaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ there uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacedanaṃ. Onandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassatu sarvabandhanacedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Namo abhisambidhāne yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Namo paccekasambuddhe yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Namo paccekasambuddhe yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Namo sāriputta moggallāne yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Namo aṅgulimāla mahāthero mahāvīro mahākāyo mahābalo yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Namo sīvalī mahāthero yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Namo santatiṃsa bodhipakkiyā dhammā cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā cattāro sammappadhānā cattāri ariyasaccāni pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgāni ariyo aṭṭhaṅgiko maggo buddhamantañca mantaṃ dhammamantañca mantaṃ saṅghamantañca mantaṃ āturanāmassa sabbaroga sabbadosa sabbantarāyā vinassantu yutte yutte pajjalati pajjalatīti huṃ tī huṃ lū lū paramī svāhā. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namas namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhavīratto vippamuttosi sabbadhi, sabbātapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuccassu, buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo, yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃ nu saṅtaramāno va rāhucandaṃ pamuccasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Tadā me phale buddhā jīvantona sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītohmi no ce muñceyya candimaṃ ti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhuṇā surindena gahito hoti. Atha kho suriyo bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddhaviratto vippamuttose sabbadhi sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuccassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍale uggatejo mārā ugghilīcaraṃ antalikkhe bhajaṃ mama rāhu pamucca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramānova rāhu suriyaṃ pamuccasi saṃviggarūpo āgambha kiṃ nu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabbullo ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa Devakāyassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyethāpi nopi pahiyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrā citrāsi apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāreva bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhe sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asaddiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahisa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampatti hotu ca, phīto bhavatu loko ca.